Мої вітання всім, хто безпосередньо задіяний в процесах трансформації університетських бібліотек в будь-якій країні світу. І це сьогодні. В час тектонічних сувів світової геополітики, кліматичних змін, цифрового розвитку, боротьбі з пандемією коронавірусу, соціальних перетворень. Щоб швидко і якісно навчитись працювати в таких різних екосистемах, ми повинні мати дослідження експертів і пілотні проекти практиків в різних сферах бібліотечно-інформаційної діяльності. Саме для цього ми збираємося на 7-му міжнародну конференцію «Університетська бібліотека на новому етапі розвитку соціальних комунікацій», яка в цьому році буде відбуватися з 6 по 7 жовтня. Її тема – «Ера трансформації бібліотек та нова екологія життя». І для того, щоб учасники конференції краще зрозуміли посили і контекст офіційних доповідей експертів із різних країн, ми в рамках нашого форуму створили відеопроєкт, який має назву «Резиденція героїв». Там наші ключові спікери не як фахівці, а як особистості діляться з нами своїми вподобаннями, хобі, розповідають про сім'ю, мрії, страхи. Наша сьогоднішня героїня – пані Асемгуль Тимірханова, керівник відділу комплектування та забезпечення діяльності бібліотеки Назарбаєв університету, місто Нур-Султан, або більш знайоме нам Астана, Республіка Казахстан. Протягом останніх 4 років бібліотека Назарбаєв університету є співорганізатором нашої конференції. І саме Асемгуль, яка на той час очолювала бібліотеку, відповідно очолювала і ці процеси в Казахстані. Асемгуль вивчала історію та право в Євразійському національному університеті. А також вона вивчала Library and Information Science в St. John's University в Нью-Йорку, Сполучені Штати Америки. Наприкінці навчання Асемгуль проходила стажування в Генеральному штабі Організації Об'єднаних Націй в інформаційному відділі Департаменту миротворчих сил, і її офіційне стажування продовжувалось протягом 3 місяців. Асемгуль – щаслива мама чудового хлопчика. І в цьому році вона стала не просто мамою, а мамою першокласника. А далі розпочинається профеноменальне. По меншій мірі для мене, а я, повірте, в своєму житті спілкувалась з дуже багатьма талановитими особистостями. Ну, по-перше, Асема – чудова співачка, що має незрівняний голос. І в цьому ми могли пересвідчитись на минулорічній конференції, коли вона заспівала в дуеті з нашим Олегом Сербіним. І я дуже-дуже сподіваюся, що і цього року ми зможемо насолоджуватися їх співами. По-друге, Асемгуль є фанатом боксу, боротьби та національних бойових мистецтв Японії. 22 червня цього року інтернет-видання Організації Об'єднаних Націй «Жінки Європи та Центральної Азії» публікує статтю «Я – покоління рівності» Асемгуль Тимірханова, чемпіонка Казахстану з греплінгу. По-третє, пані Асемгуль Тимірханова є активісткою громадського руху «За гендерну рівність», «Рівні права жінок та чоловіків у Казахстані». Фантастика! Як це в ній уживається? Краса, жіночність, незрівняний голос, інтелектуальність, бібліотечна фаховість і бокс. Своїми особистими, творчими, спортивними, громадськими і професійними перемогами Асемгуль підтверджує своє життєве кредо. «Іди за мечтой і вірь себя». І так, 4 питання до Асемгуль Тимірханової. Асемгуль, якби ти могла жити де завгодно, то це було
И чему? Если бы я могла жить где угодно, скорее всего, это был бы город Нью-Йорк, потому что я училась там в 2008-2009 году. Это город, который я хорошо знаю, это город, который я люблю, темп которого мне очень нравится, город, в котором много прекрасных библиотек, музеев, очень много интересных людей, у которых есть чему поучиться. Город мечты. А Сема, чи може звичайна людина змінити світ? Ти і громадська діяльність? Да, я думаю, що обычный, неважно, обычный или необычный человек, любой может изменить мир. Ребенок, женщина, пожилой человек. Более того, изменить мир может не только человек, но и слово или действие. Изменить мир может даже пост в социальных сетях или фотография. И если говорить о моей общественной деятельности, я практиковала волонтерство, еще будучи студенткой в Соединенных Штатах Америки, и участвовала в нескольких волонтерских проектах. Затем здесь уже, работая в Назарбаев университете, я помогала студентам в плане спорта. Я организовывала на волонтерской основе, организовывала различные спортивные мероприятия. Стараюсь помогать своим друзьям, когда они организуют какие-то мероприятия вне даже университетской жизни, когда речь идет о какой-то помощи и так далее. И когда я упоминала то, что даже пост или слово в соцсетях могут что-то изменить, я хочу тоже упомянуть о том, что я бывало такое, что я писала посты в социальных сетях, и это сильно будоражило общество в моем городе, не только среди моих знакомых, но вообще в целом, и приводило к каким-то очень неожиданным результатам. Я бы сказала, это сильно влияло на общественное мнение, даже неожиданно для меня самой. И помимо этого, я бы хотела сказать, что общественная деятельность на этом не заканчивается, да, на волонтерстве или каких-то проектах. Кстати говоря, я еще стараюсь, ну, так как я работаю в библиотечном деле уже более 17 лет, я стараюсь консультировать людей в этом направлении. И меня сейчас, в настоящий момент, меня волнует отсутствие развитой городской сети, библиотечной городской сети, публичных библиотек в своем городе, именно на левом берегу, в определенных районах, и отсутствие достаточного количества детских библиотек. Я стараюсь поднимать эти вопросы, стараюсь выходить на каких-то людей, которые принимают решения в этом плане. Я надеюсь, когда-нибудь мы сдвинемся с мертвой точки. А Семгуль, яке твоє хобі і що ти не любиш робити? Если говорить о своем хобби, да, у меня есть определенное хобби, но в настоящий момент это сложно уже назвать просто увлечением, потому что это хобби превратилось в часть моей жизни. Начну с того, что я не занималась спортом с детства. В детстве я была освобождена от физкультуры. А в спорт пришла достаточно в осознанном возрасте, занималась различными видами единоборств. И около 4 или 5 лет назад я пришла в джиу-джитсу, и это стало приносить какие-то определенные плоды. А в данный момент, несмотря на свой возраст и позднее начало, я являюсь членом национальной сборной по джиу-джитсу и членом национальной сборной по грэпплингу. За последние 8-9 месяцев я участвовала в 5 соревнованиях, в том числе выиграла 2 чемпионата Казахстана по джиу-джитсу Неваза и по грэпплингу, и кроме того была участником чемпионата Азии в Бахрейне, город Манама. Да, это уже, можно сказать, часть моей жизни, не просто хобби. Но, с другой стороны, это не является моим основным источником дохода или основной деятельностью. В любом случае, спорт помогает мне
держать баланс между работой и личной жизнью. И, кроме того, спорт помогает мне справляться со стрессами и наслаждаться жизнью, можно сказать, да. То есть это то, что я очень-очень люблю. И если говорить о том, что я не люблю делать, я не люблю заниматься тем, что не приносит мне удовольствия в процессе, либо то тем, что не приносит каких-то ощутимых результатов. То есть я не люблю делать что-то бесполезное. Не люблю тратить время на какие-то никому не нужные, бесперспективные задачи. И, кроме того, я хочу сказать, что на самом деле мне очень сложно отвечать на этот вопрос, потому что если я что-то не люблю делать, чаще всего я это просто этого не делаю. Хотя есть определенная вещь, которую я делаю каждый день и которую я очень люблю делать. Я не люблю вставать по утрам. Я глубоко сова с рождения, но мир устроен так, что он, к сожалению, подстроен под жаворонков. И мне приходится всю жизнь превозмогать себя, чтобы встать рано утром. А Сема, твій меседж кожному з учасників конференції. Каждому из участников конференции я хочу пожелать успехов, удачи, развития личного, профессионального, сил на все, энергии на собственное профессиональное развитие. И, кроме того, хочу выразить бескрайнее уважение и восхищение украинскими коллегами. Мой вам низкий поклон. Я не представляю, как вы находите силы в таких условиях работать. И не просто работать, а проводить такие масштабные проекты. Как вы находите в себе силы улыбаться и так далее. Вы мои герои. Я вами восхищаюсь. Победы Украине очень желаю. От всей души поддерживаю всех своих украинских коллег и весь народ Украины. И хочу сказать, что то, что вы делаете, это бесценно. Слава Украине! От всей души я поддерживаю всех своих украинских коллег и весь народ Украины. И хочу сказать, что то, что вы делаете, это бесценно. Слава Украине! Асемгуль Тимерханова.